Ini jangan lupa subscribe video saya dan like sama komentar. Komentar. Ada ini guys. Ini sebanget yang pakai Yeti 8 panah 8 sama kolak bom 8 kali ini. Yeti 6. Banget. Itu malam. Bentuknya bagus kan? Udah sini. Banyak juga apa itu keren. Ada yang minta Fakri nih. Kasih Fakri. Lagi Jo. Satu lagi sama yang mainan 5 guys, tadi yang mainan 7 banyak. Tiba-tiba aku ke 5 gabung lagi guys. Udah keluar lagi. Ya satu bermain sama undang-undang. Tes 9, tes 10, tes 9, tes 10, tes 9, 9, 14 nih. Undang 14. Yang berapa? Undang 14 tulis dikit. Datu ramen guys. 13 Legend. Dah ikut turut namen di Kalinda. Undang ada map full ini. Let's go. Bang mau nyerang. Oke, ya ada yang punya lebuan. Nonton. Pakai aja. Pakai apa itu nanti? Saya lihat lo. Di sini. Benteng ada bang, pakai benteng ada bang. Persen. Hebat ya. Lebih hebat saya sapi. Saya sudah 10.000 malah. Saya akan 2. Saya sudah 10.000 malah kedua. Hahaha. Minta please. Minta biar bersyukur. Semuanya 5. Biar yang berapa sekarang? Tadi habis. Sikat. Tadi disikat. Jadi saya harus kintip.
mainan tinggal 4 yang banyak minta, yang banyak minta masih banyak minta. Wah, yang banyak minta dapat pirate ke 1, kedua kamu nih banyak. Yang banyak ngasih ke 1 jawab pirate. Ya berarti standar ke 9. Aduh, ini yang terakhir yang paling buat sihir wawat lalat bangkainya hal 15 penuh. Wawat lalat. Aku gas. Tinggal terusin gas. Yang malam saya pialanya 2.000, yang siang pialanya 2.501, dikit lagi master. Akhirnya itu udah master nomor 1 malah. Haha, 3.000 pialanya turun. Saya jadi turunin. Enter. Jangan lupa subscribe dan like, terus komentar, guys. Guys. Dadah.